tando twathie public participation twerirwo andu marenda kuva dereva kuva makanga andu ne magicutaga uguo so bururi ni urakura right na reke tuone uria guguthie tungirahoire kwa thuria ne mahotire kuiguana but now here we are otogo muhece uga no twirire munene riu nwe mugi na niwe oi bara yake afangite ate we wish him all the best magoti mangiona kwagiriire ni mekumucokia our hope was ni mekurutithania wira na president na thayo no ningi ni tugaga oto uria tugaga ngina kihiko ingikinya handu gutuike ciana ni ikumira ni undu wa bara cia ndo tondu reke ngwire gutiri hindi bururi ungikorwo githie wega riria gutuikire andu mokira ni bara na gubanga uria mundu uri ungiari hurwo bururi no nginya ukekate riria gutuikire maikarathe meta cabinet mahetukia decision deputy president nereganire nacio na roga mauga ni ndita deputy president cine ndarega you see riu nona riu nyumba ona Jesu atwirite nyumba imwe ngikagea ngui thiini wayo ndirugamaga ona bururi ukugia ngui gatagati kaguo public participation ni wona ne ratuonirie ati ti undu muritu kugwatia gibiriti bururi mugima it's very easy kuguo maundu mati mega riria meguka no riria ningi mahanika ni matutigaga twina lessons very valuable ati mundu uri guikarira giturwa kiu rucio kungituika deputy president ni kungaurwo onake ni amenya giturwa giki kuinuka no rucio no nake president onake umuthi ni amenya agandu aya ri ona ni mangirakario ni ni ri ndagika ya gwiciria no itherwo wona makinya 18 na mswada uthie bunge na ekore kuwo nake akiariria bunge it's very easy thank you very much turathie na mbere na guteretanga turatanya umuthi deputy president senate ni ukorwo kiambiriria direct yake athutha wa bunge gukorwo ikimuhagura na riu kiria marabatara gwika ni gutwara wira kure thini wa senate na nigetha mahana gitumi kiganu gia kiria kiratumire makinyiririe itua riri maratogo ni mutuse aya ne gwetagwo okay turiro hau no wega ne gukuregereria mbeca gwetukira *317# egera gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box bwari 5 na nigetha ukorwo kihotania ciringi ngiri 500 ni *317# tuma gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari 5 nigetha ngoroge kunegereria ciringi ngiri 500 ni tukorwo tukimunegereria mbeca kaida gatari cohoto ndigithiete devika ne thiete ni gukorwo okay reke tunegerane mbeca muhotani witu wa ikerekani ndirwo akiriho aletwo atia Vanessa waithira okay tutire na waithira ucio ni we hotanira mbeca cio namba yake rigitie na 955 kana kenda ithano hatire okay tugicogereria studio no tuguthi kuri thini wa senate ya bururi ni hare matire marambiriria gikaro na ne tugukorwo tugithie mwena ucio imiji makorwo magikiambiriria nigetha tuigue ndeto ino uria egukorwo twarithio na mbere no kwaire tukaba wikiriro hanini nigetha tugiukani na ageni akwa tuke tuinikiririe ndereti ino na nigetha ngutige moko-ini ma senators kana kuria senate ndukava cimitabo. Kameme TV, Muthegi Waruriri. Kameme Africa Trust Organization invites you to a luxury goods auction. Items to be auctioned include safaris, luxury handbags, dresses, staycations, artwork and many more. The purpose of this auction is to raise funds to support neglected women's diseases, including breast and cervical screening. This event will be happening on the 17th of October 2024 at a Ajil Hotel from 5 p.m. Regular tickets are going for 5,000 shillings, 10,000 shillings for VIP, and 15,000 shillings for VVIP. For more information, contact us on 0700 050 190 or www.nwd.dekamedeafricatrust.org. Aya, I'm not go TV stream. It's free.
GoTV Stream iko mkononi na ni free. Download GoTV Stream app for free. Enjoy live TV na shows kamia nane. Download and watch later anytime, anywhere. GoTV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. GoTV, love it. Bishop Julius Karano wa ACK Diocese ya Murang'a South, Reverend Dr. Moremi Misheni Director na Reverend Paul Gushu Vika wa ACK All Saints Kafati Mokerezu Parish ni maragwetera The Great Harvest Mission. The Great Harvest Mission. Mwena wa Kafati tauni kwambĩrĩria mweri 14 nginya mweri 20 Oktoba. Oho, Friday tarĩki 18 nĩgũgakorwo na kesha ACK Kafati ĩrĩa ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV safari-inĩ ya kĩgoco ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Martin Janet HSC. Mĩũgũko cemanie na aini ngũthita Chichiro wa DP, Shege wa Wili, Miriam wa Muthũngũ na angĩ aingĩ. Theme itũ nĩ